En esta oportunidad tenemos el agrado de despedir a los nuevos, a los cocodes salientes y también dar la oportunidad a los cocodes entrantes. Así que gracias por todo lo que hicieron durante los tiempos, los años que trabajaron los cocodes actuales 2016 al 2020. Mateo Sre y Cocodli se Angelac Sulichia Bay. Muy bien. Y Cocodli se Angelac Sulichia 2016 al 2020. Adiós. Como siguiente punto, Toshik Bichakil, himno nacional y Guatemala. Guatemala, feliz de tus aras, no profanen jamás el verdugo, ni hay esclavos que laman el yugo, ni tiranos que escujan tu faz. Si mañana tu suelo sagrado lo amenaza invasión extranjera, libre al viento tu hermosa bandera, a vencer, a morir llamará. Libre al viento tu hermosa bandera, a vencer, a morir llamará. Que tu pueblo con ánima fiera, antes muertos que esclavos será. De tus viejas y duras cadenas, tú forjaste con mano iracunda, el arado que el suelo fecunda, y la espada que salva el honor. Nuestros padres lucharon un día, encendidos en patriotismo, y lograron sin choque sangriento colocarte en un trono de amor. Y lograron sin choque sangriento colocarte en un trono de amor. Que de acento dieron vida libre al Redentor. Es tu enseña, pedazo de cielo, en que prende una nube su hermosura. Ay de aquel que con ciega locura sus colores pretenda manchar. Pues tus hijos valientes y altivos que veneran la paz cual sea, nunca esquivan la ruda pelea, si defienden su tierra y su hogar. Nunca esquivan la ruda pelea, si defienden su tierra y su hogar. Atención, saludo 2. Como siguiente punto, hermano, toxik in jun oración ut chulumaq leerilo'aal ut toonaqak'e li oportunidad cho'q reheb' li komon li te'xk'ul xk'anjeleb'. Jeloqex chaq b'eeqarin sa' li mu si wankex aran sa' li hoonal b'arwi' maak'a' li mu ex komon. Naru rik'in a'in pues tqakanab' qib' chi rub'elaj ru li Qaawa' Dios. Totijoq re xpatz'b'al li qapermiso re xq'axtesinkil xk'anjeleb' li komon ut xk'ulb'al xk'anjeleb' li komon a'in. Taa'uxmanq breve exin hermano. Ab'anan, naqatz'amo' sa' li li bandera naq qatyiib' arini ik'al chulikamokin tixq'axtesi li xk'anjel. Sa' xk'ab'a' li Dios Awab'ej, K'ojolb'ej ut li Santil Musiq'ej. Naqak'e na chore qana Alma tixk'ul li xk'anjel chiru li hoonal anaqwan. Bueno, b'antiox qana Alma, xatkana sa' li k'anjel, pues mak'ax qalinkil tento taataab'anu rajmel li k'aleb'aal. Ab'anan Dios